Best friends are always with me. Okay, yes, tubaramutse, tubifuriza amahoro y'Imana n'abantu, amagara meza n'amafaranga. Bagenzi, twarababwiye yuko ari kudutiza akanya gusa gato tubereke impano, tubereke opportunité ziri ngaha mu gihugu cacu ciza c'Uburundi, ziriko zirakorwa na cane cane mu rwaruka. Urwaruka aho ruriko ruragera ku biteye imbere, ku biteye igomwe, aho ubona ruriko rurakorana inguvu cane mu gukora imigambi y'iterambere, na cane cane ko uyu musi twagendeye umwe mu rwaruka yakuye amaboko mu mpuzu agakora, ariko arakora ibishimwa cane, aho ubona ariko arakora ibiteye igomwe. Nawe se uwundi tumuramutse. Eli, turakuramukije. Kajwi, wongereza akajwi. Yego, murakoze cyane. Nitwa Eli nk'uko ubivuze, nkaba naroroye utuntu zitwa ipapa, barazimenyereye rwose, yego. Okay, tutaguciriyemwo aha, abariko baradukurikirana barabona neza ko uri mu murima w'ipoivron, ipoivron nziza cane, poivron ubona uriko urakurikirana neza, ubona zitanguye no kwama. Ego, umugambi wawutanguye ryari? Wakujemwo gute? Kwanza Eliya twamwumvise, aha turi ni hehe? Aha turi ni Ubukirasazi muri komine Shombo. Hama ikintu catumye niyumvira umugambi, ikibazo c'amafaranga. Iyo ukenye wiyumvira ukuntu urondera amafaranga. Nanje niyumviriye gukora uwo mugambi wo korora. Ndibaza aha amafaranga bikunze nzoyaronka. Okay, ni ukuvuga uriko urakora umugambi wo korora kijambere, igiterwa kijanye n'igiterwa bita ipoivron. Ipoivron irakenewe none mu buzima bwa misi yose? Irakenewe mu buzima bwa misi yose, iraribwa cane, irakundwa cane, yego. Ah, tubwiye kirakundwa rwose. Ipoivron ni igiterwa kiba gikenewe, abantu benshi baba bakeneye. Ego, umugambi wawutanguye gute? Wawiyumviriye gute kwanza? Wiyumvira ukuntu vyagenze, naragiye ngaho ndaraba, ndafise nshobora kurimamwo, ndagenda kw'isoko ndagura imbuto, ndabiba, ndaza ndaharima, hama ndabadika, ngaho ubona ko bigeze, mbona umwimbu turawiteze. Ah, bariteze umwimbu mwinshi kugira ngo bikenure. Nakare ubona ko turi mu mbona kazoza, igihugu cifashe 2040, igihugu giteye imbere 2060. Namwe muriko muraterera cane, muri mu nzira y'iterambere. Nakare ko n'umukuru w'igihugu aduhamagarira gukura amaboko mu mpuzu, na cane cane twebwe urwaruka dufise inguvu, dufise ivyo twokora kugira ngo abandi baturabireko. Uwoshobora kubarabirako nawe canke akabitura mu impanuro. Impanuro, ubusanzwe iyo ufise inguvu urazikoresha. Impanuro nyene zo gukora, ugakura amaboko mu mpuzu ugakora, kuko iyo ukuye amaboko mu mpuzu ntiwigera ubura. Atubwiye neza yuko iyo ukuye amaboko mu mpuzu ugakora, ibintu vyose bigenda neza. Na kare ko wumva umenga hari n'akayaga kameze neza, ibiterwa vyanyu birashobora kuba bifata umurongo mwiza, bigakura neza bifise amagara meza. Na kare umufuko wose ejo uzoba ufise amafaranga. Asha, ego. Eliya, nimba ataco mufise mwongerako canke muhanura urwaruka, ariko ntimwobura ico muhanura urwaruka. Kwanza impanuro kurundi rwaruka rubona ko kurima ari nko guta umwanya canke korora ari guta umwanya, woruhanura iki? Okay, ico noruhanura nuko bokwiyumva yuko utegerezwa gukora, kuko rudakoze ntaho bizogera. Ni ugukura amaboko mu mpuzu tugakora, tukarondera amafaranga kugira tuje muri ya mbona kazoza y'igihugu cifashe kandi giteye imbere. Atubwiye neza yuko ariko arashikana ihangiro rya nyakubahwa umukuru w'igihugu cacu ciza c'Uburundi, yuko umunwa wose utegerezwa kuronka ico ufungura, umufuko ukaronka amafaranga. Turagushimiye cyane ku kanya mwaduhaye no ku mpanuro mwatanze. N'uwo bitura akabashaka ko imbuto, mwoshobora kumurangira iyo zavuye n'ukuntu zikurikirana. Okay, urakoze cyane nawe gushima. Hama imbuto twomurangira, ndetse no ku isoko zirahari. Ahubwo icyo dusaba, basaba nyene nimba hari umuntu azikeneye, mu minsi azoca atubwira tumuzanire, aduhe amafaranga, akeneye izo kurya. Ah, sawa, ariko aravuga ati ariko ararondera isoko yagutse, yuko mu gihe gito cyane ategereza gutangura kuronka umusaruro, namwe agaronka ivyo ashyira kw'isoko, ntaguma agenda kw'isoko agiye kurorera abandi. Turamushimiye cyane. Imana nimuhezagire, ihezagire imirima yiwe, ihezagire n'uwo wese aza kubibona ubwa mbere akabisangiza abandi. Tumwifuriza amahirwe yo kururanirwa mu vyo arimwo no mu banyu. Murakoze, Imana nibahezagire. It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with